Tuni kong gen nop Pasian kammal in ah bang hiam cih leh, nau nei khinsate in ah a neih nau pen a hepkhiat a leh, a phiat a leh, a lauhuaina thu, tua pen Pasian in hong hilh hi. Tua pen a Lai Siangtho mun Mangmuhna a lian 22, a neu 12 panin ah 16na ciangah na gen a, 15na ah sim leng in ah kician mahmah hi. Ahi zongin a lampial mite, aisan mite, a paktat mite, mi thatte, milim biate le zuau gen nuamsa in zuau a gengen mite khuapi pualamah a om uh hi, ci hi. Hih Lai Siangtho pen Jesu in ah Mangmuhna tawh a mi siangthote tungah a piak ngiat hi. Tua hi in ah, tua hangin ah Mangmuhna lai, Mangmuhna kici hi. Mangmuhna lian 22, a neu 12 panin a 16. Tua i sim Pasian kammal pen a neu 15na mun hi. Tua munah a paktatte ci, mi thatte ci, milim biate, zuau gente, tuate khuapi pualamah kikoih hi ci. Khuapi pualamah cih tak ciangin ah vantung ahi lo, Pasian omna ahi lo a dang, Pasian omna ahi lo a dang pen hell khuk bek om hi. Tua hi ciang hell khuk a cihna hi. Tua hi in ah mi thatte, milim biate na ci hi. Tuate khuapi pualamah om ding na ci hi. Nungak tangval a kingaih tak ciangin ah, kingaihna tungtawn panin ah omkhopna hong piang a, tua teng panin ah nau hong nei hi. Ahi hang amau pen a kiteekna hi lo hi. Tua nau pen amau hong phiat a, a gil sung panin ah hong hemkhia hi. Tua pen mi that hi. Pasian in ah mi that ci hi tua pen. Tua hi ciang Lai Siangtho sungah mi thatte khuapi pualamah om ding ci hi. Tua khit tak ciang a kiteng khinsate, nau neisate zong, nau nei nuam nai lote, ummawh lohpi a nei khate zong nau phiat i hia le pen mi that kihi hi. Pasian in mihing hong piansakna pen amah bia ding, amah thu zui ding, amah thu mang ding, amah phat ding. Tua ding pen hong piangsak hi mi khempeuh. Nu le pa hong gawmna, numei le pasal kitenna Pasian hong piakna pen amaute sung panin ah Pasian in amah mi taktak ding, a piansak ding, a geelna le a deihna pen hi. Tua ciang Pasian in ah hong piak nau pen i gil sung panin ah a nute in ah a hepkhiat a le, a phiat a le, a thah a le, tua pen mi that hi. Nau phiatte pen mi that ci Lai Siangtho in gen hi. Mi that i cih tak ciang en pen a thahat, a lian ahi zong, va that tektek, thau tawh ahi zong, tem tawh ahi zong, va tum lum ahi zong, a tuamtuam tawh ahi zong, tuate bek mi that a ngaihsun thei hi. Ahi hang Pasian in ei tawh hong hilhna ah, nau nei napi in tua nau pen a phiat a le mi that hi ci. Nau nei napi in nau phiat cih pen a sung panin ah suah hun tung nai lo a hemkhia. Tua pen a nau pen a hepkhiat a ciang nungta nawn lo, si hi mawk ahi. Tua ciang a nu pen mi that. A ciang mi thatte pen khuapi pualamah om ding ci Lai Siangtho in gen hi. Lauhuai mahmah hi. Nau phiat dinga a ngaihsunte nau phiat kei un. Pasian in ah hong thei hi. Guh le tang pai le dah Pasian in ah na khempeuh a mu Pasian hi. I hih simang Pasian hong thei hi. I gamtatna khempeuh kiciamteh gige hi. Tua bangin ah thu hong kikhen ding ci ngiat hi. Mangmuhna a lian 20, a neu 11 pan 15na sungah na gen hi. Tua ciang i gamtatna khempeuh pen mi nong muh dong Pasian hong mu gige cihna pen teltakin Lai Siangtho na lak hi. I gamtatna bang thu hong kikhen ding ci ciamteh gige hi Pasian. Tua ciang nau phiatte pen nau that bek hi lo in ah mihing that taktak zong ahihna thu Pasian hong gen hi. Mi thatte khuapi pualamah om ding ci hi. Tua khit tak ciangin ah nau neite in ah a naute uh, a tate uh Pasian kiangah ap ding pen thupi mahmah hi. Samuel masa a lian 3, a neu 19na sungah Samuel khanga Topa in amah ompih in Samuel thugente khat zong lei-ah kiasak lo hi, na ci hi. Tua ahih leh bang hangin ah Topa in Samuel ompih? Bang hangin ah Samuel thugente Samuel a khang sungin ah lei-ah khat zong Pasian in ah bang hang kiasak lo? Samuel a khanna mun pen koi teng khang hiam? A nu Hannah in ah Samuel pen Pasian a dingah a ap ngiat mawk ahi ve. Tua khit ciang Samuel pen koi mun a khangkhia hiam cih leh Samuel masa a lian 3 a neu 3na sungah Pasian meivak mit nai lo a, Pasian thuciamna singkuang a omna mun, Topa mun siangtho sungah Samuel lum hi ci. Thuciamna nidang lai-a tanglai hun a thuciamna mun a Pasian om hi. Tua thuciamna mun a pen Samuel tua mun a om a, Pasian omna mun a amah om ahih manin ah Pasian in ah ompih in ah Pasian a thugente lei-ah khat zong kiasak lo hi. Tua bangah a pian nadingin a nu le a pa thukim in ah Pasian kiangah Samuel pen ap hi. Tua hangin ah Pasian omna ah Samuel hong tung thei hi. Tua hangin ah Samuel khang tawntung a khang sung a sih dong Pasian ompih in ah, a sih dong in ah Pasian in ah a ompihnate koi ban lak hiam cih leh a tuamtuam tun lak in ah a thugente lei-ah khat zong Pasian kiasak lo na ci hi. Tua ahih manin na tate uh pen nu le pa thukim takin Pasian kiangah ap un. Pasian kiangah i ap naupang khat le i ap loh naupang khat kilamdang hi. A gentehna kei kiangah naupang nih ka vengte in ah kei kiangah hong koih ding. Ka vengnu khat in ah ka nau hong na etsak in ci hong ap ding. Khat in ah pen hong koih ziau ding in ah hong na etsak in hong ci lo ding. Tua ahih manin hong na etsak in hong ci nu nau pen ka et kul ahi ve. Aman hong ap ta hi ta ciang ken ka et kul maw. Ahi hang ka vengnu khat in hong ci lo hong koih ziau ahih tak ciangin ah en bel en mah ding ka hi ve, ka et zah ding, en lo ding ka hi ve. Tua mah bangin ah Pasian kiangah i ap nau khat le i ap loh nau khat pen kibang vet lo hi. Pasian kiangah na ap nau khat pen Pasian in tavuan la hi. Naupang a ciang dingin Pasian vantung mi a koih om, hong sawl ding. Eima cinzawhnate naupangte gamtat hoih, nu le pa maipha, nu le pa a zahtak Pasian a mu hi lo hi. Pasian kiang i ap masak ding, tua khit ciang nu le pa hong zahtakte hong it ding, Pasian maipha mu ding hi zaw hi. Pasian kiang na tate uh puak masa uh. Tua leh na tate uh hilhhilh satsat taitai hong kisam khol lo ding hi, om lo ding cih nai lo ding hi. Om bel om manteh, 100% ah 70% om bel tottot taitai satsat cihte om lo ding hi. Thuhilh dah zong nuam ding hi. Tua hi ciang na tate uh Pasian kiang na ap ding uh kisam hi. Ap kei leu cin naupang khat a neu lai-in lampi man na lak a a teek dong lampial ngei nawn lo ding hi ci. Tua lampi man pen Jesu Topa Pasian khat bek hi. Amah kiang ap un. Amah in lampi man hi. Jesu in keimah in nuntakna ka hi hi. Keimah in lampi ka hi hi. Kei hong suang lo in Pa kiang kuamah tung lo ding ci. Jesu kiang ap un. Jesu in tavuan la ding hi. Na naute uh milian suak hamtang ding hi. Hannah in ah Samuel Pasian kiangah a ap manin ah Pasian in kem hi, a omna ah milian suak hi. Na tate zong ap in Pasian kiangah. Na ap kei leh hong gol tak ciangin ah Pasian hong lunggulh kei leh, Pasian om kei hong ci kha zenzen leh, hih American gam bangah tun sangkahna pen Pasian om lo ci-in ah hilh ta hi, lauhuai mahmah. Na inn panin ah Jesu Topa Pasian na kimuhsak kei leh pen tuhun pen lauhuai ta hi. Tua hi ciang Pasian i ap ding thu hi. Lungdam.